imibutho yezopolitiko, amashishini aquka oogqirha namagqwetha, oonyawontle, abantu abaphila nokukhubazeka, osodolophu, iinkokheli zemveli nemibutho ezimeleyo bajonga zwinye ngelithi kwanele ngolwaphulo-mthetho. Uba ke ngowamapolisa ke abuyisa unyawo kulo msebenzi sele uqalile, sizawuba nayo ingxaki. Ngoko ke sizama ukuthi mawabe ngathi ayaqinisa kakhulu kwenzeni sure uba ayincothula neengcambu le meko sikuyo. Apha kayiyo extortion kuphela, ulwabiwo lwemfuyo yenye yezinto ephezulu. Ukudlwengulwa nophatho gadalala abantu abangoomama nabantwana yenye yeengxaki esinayo Arthamo, Yongquza Hill and everywhere. Lo mkhwa unwenwela nakweminye imimandla engaphandle koMthatha. Le nto yokubhataliswa koosomashishini nale nto yokubhataliswa kwee-families selikhona napha enyandeni. Kakhulu abantu ababhizinesa kwiziphaza shops noonovenkile. Noxa nje lo mngcelele ujoliswe kwimihlathi emithathu yolwaphulo-mthetho olugabadeleyo, kodwa umba wezinyanzeliso zemali yokhuseleko awubeki nje kuphela ubomi babantu esichengeni, koko unegalelo elibi kuhanjiso lweenkonzo. Ii-projects ezenziwayo koomasipala bethu zithi zingenzeki ngendlela efanelekileyo kuba imali ebekufanele uba umzekelo unokontrakti une-4 million anikwe yona into yoba makasebenze, kufuneka kukhona i-1.5 mhlawumbi million ekufuneka ihambe nje. Akakwazi ke ngoku kwenza laa projekthi ibe nesidima kuba imali enintsi lihambayo. Nangona abaququzeleli belithakazelela inyathelo lokutyalwa kwamapolisa alwa ulwaphulo-mthetho, kodwa banyanzelisa ukuba zibonakale nakuthathatha iziphumo zeli dabi. Umphathiswa esamkela ezi zinyanzeliso uthe ziyatshabalala, ziyaphela izicithi zokuzimela izaphuli-mthetho. Luvuyo kakhulu ubona abantu beme ngenyawo besithi baza kulwisana nolwaphulo-mthetho kwaye bazawusebenzisana namapolisa. Siyavuya kuba isikhumbuza mandulo apho imibutho yabantu ibisima ngenyawo ilawule izitalato, ilawule iilali neelokisi zingalawulwa imigiwu abantu bendawo bekhona. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.